Hail the spirit of the children of the African soil. From afar we have come in the darkest ages of our liberation struggle. Not so far from our destiny. Sakuthanda Mamzandile Gumede. Sithanda. Usaqhubeka insuku zokugujwa kosuku lukababa Mandela, uzojabula, uzodla nezingane ezinike into ezinhle, uzojabulisa izingane zasewadini zala azalelwe khona kwizikolo eziseduze naye. As Vodacom, we were very proud to actually partner with Umama and support her with this initiative esiyenzayo. As a principal of the school, kuyinto enhle nethokozisayo ngoba ene isizathu sokuhlangana namhlanje kuwukuthi ene baprovele abantu ukuthi basebenzele abantu. Centenary, centenary.